Mau sai được thì bà kia đây đi ta. Bukan doar, bukan bunok, bunok, bukan nak cuma ni ya. Bukan aku deh, bunok nak nak apa kalam. Kaya, bokrok kamu kaya. Kalam itu nak rahu je kau. Oke mas, banyak mas. Akon. Fuilan naik tongnai serang sati channel lo joto takut te bukuk suna tini fungkaham sing tini dorokno haino hai miawo kok rimani bagai sing tini bo haino hai fungni update dinani thangi tongo obong hangke sing tabuk phaisok beka tifra mothani bukhakti loi jijak on bisingti suno ringmani te bongni mangpli rok phunungani obo sing phailemani thaingka tulasikor RD block ni bisingo khobjaknai sikari kami panchayat ni hodrai kamio o jaga bo sing nugui mangkha je laithanai salogo bo sini srangsati mangpili o norok nukna handicap omo hai kunui nok khungsa no kunui omo hai himui maya angi tongmani te oboni bikhakte asrambari 26 asrambari sentani tipramo thani engi prosmit debborma bini saitok mungbai tini borok kubangma bongni handicap rokni borokno bobake batari man om hairokni bisingti tini borok phailajak te bongni joto nangkukmani document rokti phaijak abno singnorokno phungmani saitoknai te hasteni joto takukte bukuk song eba omo hai jingjal engi tongnai borokno omo hai ke suba lai khangke ba kuno politicals ba kuno society eba maya ganang rok omo ke suba khangke belai sini yokmani mannai omoni bisingti ting norokno singtrup trup phungmani saitoknai sing nugui mangkha borok borok khorok nei norok nukna nugui mannai khorok ni o jaga o belaino kharakma siksa omo hai bong nogo tongani nok kuri omo hai rok nujak omoni bisingte no norok sing mangpili phungna jagai tongo te bong norok nugui mangkhana sakang nugui mangkhana te bong nok pukrok norok nugui mangkhana iko omoni bisingte kokai omono sanani nayo jeta chini tipra hasteo amang maya kana tongnai sudu omsuk baya borokno sing certificate rimbangkha je tini takuk maya ganang tipra mothani engi prosmit debborma bini saitok mungbai borokno certificate rimbangkha sudu ombai simia joro takuk te bukuk song borokno tebo kaham khlai tebo borokno bongni man thairok mandiwi omhai khlainani bagi joto hastini lukurokno koimung bukuk ni sinimong puilari gari tini nini chai rok mo busuk umorok kaka mo omhai rok moni Berselaw kora karo mon je bono magi kai prai 17 বছর চলি তুমি থাকো 17 বছর চলে হইতো তাবুক যে omhai handicap mo 17 বছর মানে কোনই borok lamti omhai ke sagdere hoi thangka tabuk tini tamo borokno kagoj di phika norokno bongni yago je chung romjar nungmai borok ano ko ang krim bagai borok thangai sanok talangoi certificate optionani kha an busala chong ta khungnya tamrok khlai chawi tong nong nok dukun khungna bo an busai ke buindi mola khayo ang khai buini ri tango kamla mangha kamla khai chau norok dili da mairok salok phari tan norok mairok masa na kun somoi mai masa om hairok dang সময় busai aji to phache maring to phache masananche je tabuk jeta omo sabo khlai rika mo je tini ni chare no bata rok manani om hairok sabo khlai rika tipra mothani himnai acha borong anan tabu an gorib nugui ang kri nugui ang himaya thangmaya nugui wana khairok jagai an basano talangui certificate na bukung dalanya hambai ke norok nugui mangkhana mangpli je bongni nokni kahini borok phadisa mase om hai ke buini hugo mula hugui buini nok khungo samung khlai om hai ke borok sari wi asa ko se jemon kok satai klayo sana thaken ke ojamo agina na dabra samani tongo bera kiching nuke puma sindaro hima hai talka pilana nukhang ke thaibung rujdi hima hai om hai bong nukhungo krei nukhungo chugya nukhungse om hai tini bini sajla khorok nui tongmani om hai mangpili norok nugui mangkhana
Hingke abono satai teisa kifili samung no sanani muchungo joto hasteni joto takte bukuk jongno omo hai jeta ungjak sudu borok ni nukungo simi omo hai chugya borok kubangma jaga rogo no tongo o borok no chwng phaidi pal khai chubanai kisisa bongni okachangni rewi man tini haino hai chwng khnalainai je tini omo busuk jorani hoite borok no chubakha ba agirogo sura chubajaka omti rogo chwng te sabu chubakha bini kuktui bo chwng kokranai tipra mothani engei sini taku kokra prospita burma bo phaijak te bini team phaijak ro kubak mano te abon bisingtei borok ni mangpili rok no srai srai chwng phunuknai jeta omo hai yakung yakmaya nukhungo borok je yapri semani ba borok tamno wansigi ba borok ki bubagrani engei de omo hai rok khlaijak ka ba borok tamni bagui tini omo hai maya nangui omo hai mak jeta samung boni nukhungo borok bujanai nangkang tesa chini cameraman chaitoknai yang final bagui fuila no lamsok no tini omo hai je fuila tini samung khlaitani o tabuk nang bo hai chongmani o tuyui boni nukhungo tini yapni seka ba busuk jorani ho tini yapni rok seka hambai normo tini ro pai chuno cover khamna bagui chung tini sikai bai disabilities ni kaisa cinta ko in sajala mangni no mane chere function hoitana borok disability hinjago handicap yakung yakmaya borok hingke borok sal bisi kudung mang thaka borok kuno facility mayang tongo hingke ang khanaka borok mane onek jungjalo tongo hingke chung tabuk especially buwagrani tipra motha je sungsamani aboni nahan mungtui chinje samung tipra mothani mane kuri borok no chini tipra sarok no sisai tunani thangchak khainani aboni bisingtike tini chung bongnora phaioi borok bin sajala mangni no bongni je process tongmani bongni disability certificate mana bagui chung o process jotono khaioi bongno certificate mani kha certificate yang mamani yaglo teisa bongni certificate no chung CDO bisu jamari kha hingke ang khakhayo te bisi nanglak 2-1 mas bisingo no borok mane bongni pension bata rok aborok man thangani hinui hingke aboni bisingte borok saimano je bak saime phang tongmano kintu disability rong bagai kintu bank rogo bo onek available loan tong mai kom interest o hingke borok saime hingke chung tabuk bongo o process bo saiklangnai hingke abono bisingtui no tungtini phaimani ke main hingke tama hindi mo usuk bosor borok mane thajingo sin toi sakana bo mane busuk borok jungjalo tong o jungjal tong bising phano tabukni haste hapangni je rule khai tonai borok kuno step na haya hingke chung to as a government ya chung kaisa NGO si chung phano NGO phano chung je mantui je subai masak chung subai je process khaimani chung bongno khairika tabuk main hingke tabuk chung CDO bisu already jamari paijak hingke borok busuk dakti dakti bong samono khairiman tabuk abo hingke chung bongni bo depend khainai ang kok kaisa abono kasana musungo adi kaisa borok to sara tipra gurugai o process ba o samungno khaibaya benadi an area o ani ashram bari constitution no joto handicap tongmani borok jodi manya hengke ang bai contract khaimano an contract number noni kokdongni bising noni median bising tuno rijaknai hengke abon bade phano haste tipra onek kotor hengke ang abon sai tongnai nini NGO ungthun hengke nini political party ungthun borok mohai family rong nai jodi borok bongni je process tongmani at least borok tamhinani borok to handicap noni onek facility available tongo nini tamhinani pension bata theke armo khai bank loan theke armo khai ang abon sai tongnai mane norok jodi nini nokgana ba nini kami amsai rogo jodi tong hakai norok niji bwsawoi bongni samung no khairidi tamhini abuti hai samung khai gai belai khaksama mano haisi hamari bo mano haisi abagoi ang asungno kasanai mane mo chung buni bai khaitong yable chung nijin bai khaitong sin tipra sa borong bai khaitong gabono ang kasanai monda hai jodi saiman do hakai norok bo khaidi khainai di khaige khasama mano abon asuk belai belai ke ham nathai se paithako kok sungnan musungmani mo je tabuk to bubagrano kubangma TPF ain piti miliwi political mileage ni bagi de omo hai khlai omo hai kubangma kok se chawi tomo obrong le nang omo hai ni bagi de norok tini omo hai samung ge apni sa omo sung sungtai khlai abo hangkai abo janjani tamhani wansukte abo adi tini ya at first ya angudi hai samung khamen nung thanayo nukha ang mane chini tipra mothani juni bisungti no chini ashram bari wo mane marung rok bakha hingke nini sori he rok no chubakha chung afro kun mochin mo kono political malis ni bagya chini bubagrani kaisa ni message
sin tibrasa rong no je saya sugia ung tonai rong no bong no bahike kisa misa phano subari man mane bahike thansa khaiman tak boi hino e ko tipe bo milika ain video milika mo pura political malis mana bagi ambo কিন্তু aboya boa gara শুধু TPF আইন পিডি বং no simi invite khaya bosaka tibrao joto NGO tongo political party tongo bong no phaidi thansa khai chung thanjang lainai chung thansa joding yakai chung te tim pratibra saro chung te kujo khai mia o mejis direnayo কিন্তু mo kono political malis ni bagoya bono ang ani busabuti bagai nai kon mambali bono ang hamari riu মানে হামবাই জানাবো hambai tano bono ang হামবাই নরক নগুই মানখানা যত তাকুকতে বুকুক সংচিনি স্রাংসতি চ্যানেল লাই তংনাই অমহাইকে কুবাংমা থাইরগো তঙ্গো kaise especially chini takuk prosmin tabor babo omahai koimung rok yafarka joto political eba NGO eba maya gnang omahai klai jodi chini kubangma tibrasa tongthai kami amchai ba hasuk hatai tongnai chini hasuk hatai tongnai borok rokno omahai thairogo yakung yakmaya ba nogo korei omahai to chubalai tongo belai no phiaba omono kok satai klaio je khoroksa maimase hinei chung ek waisa thangi yaknei chung subairi kangke borok te masai da tong masai da tong chung abo naya chung abo thangi ti sungna bo naya boni chung borok kubu korengya abono satai klaio chung waisa samung klaima bai paiya chung abono taisa chung bar borok no sungna nang no tamuna bobo hai situation tong omahai rokni bisingtei chung norok no haino hai paithak digio kok janai joto naitongnai takukte bukuk songno omahai ke chung kubangma sakdera mungrok ba samung kri rok no pal khlai chung buskang yapri sanai bagi ang norok nitani koimu nai katal rok no chung mangpli phungna bagi nang logi phaitongo sini logi toni norok naitongdi sini srangsati na hambai